Dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui Yeqsur Kali daefle-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Aqjeq mirnae laer aernar, Yeqsur Kali-aq, aqdui tsawrhaqzaq gharduq daefle-euq jeq pyeuf-eu mirnae, hawr-eu iqnan aqduimaf Christmas laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani javluf-eu mae. Christmas laer aer-eu heu-aq, aqjeq-anr taflar, aqjeq mirnae aqdui Christmas janrluf le laer aer-eu garkawv, aqdui sharnoeq lar paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Christmas laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ya aer ngae, mirkhanq-eu Christmas la lor. Maqngeur nar, tiqkhof tiqpov maqjanr-aer maqghae nya-eu mirnae, aqdui Christmas yajanr la lor laer aer-eu garkawv, hawr-eu aqdir aqmar aqdui tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu ghaq mirtsaq-eu khoertav daefle-euq mae laer janduq-eu siqduq-eu lafkhoer aqdui janluf-eu ma lor laer aer garkawv-anr tafler-awr, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Jarlif-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Christmas garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr-aq, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr taq-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq iqbax-euq baqdanae maqbi shir mawf-a laer boftaq gar aqdui yamawr-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq-eu khoertav bi oe nga laer aer ngae tiqjawr-aq, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer naqlaeq laeq-eu baqdanae, iqnan mirtsaq khoertav iqbax byan kharluf gar daefluf-eu Aqda Miqyaer aqyawf hawmawr nae, aqdui tsawrhaqzaq deuq gharduq Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae Jarlif dawq lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Teumirnae Jarlif dawq lafkhoer tiqpov aqdui paq parhaw ngae, Miqyaer-aq, mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bifnaeq lef-eu garkawv-anr tafler-awr, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf, Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer boftaq gar aqdui yamawr-eu mae. Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Zaqmar-aq heulof-aer mae. Zaqmar bifnaeq lef-eu khawf, Zaqmar maqkhageuf-eu maqjan-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Teumirnae Miqyaer nae aqduimaf gharduq bifnaeq lef-eu Zaqmar Yeqsur Kali-aq, mqtav Aqda Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu khawf, aqyawf Miqyaer naeq-aer aqyawf-euq nuirmanq-anr tiqkawv lof-aer jawr-eu jeq-anr geur-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu baqda mirnae, aqyawf-euq nuirmanq byaerdzae-awr, mirtsaq khoertav aqdui tsawrhaqzaq deuq gharduq oe-euq mae. Yeqsur Kali aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu garkawv aqdui siqduq-eu gar loq mae. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6, 7-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf jir-awr, tsawrhaq lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr daefle-euq mae laer Jarlif-eu dawq heudawq lafkhoer aqdui hawngae byacaevni mawrlar-eu mae. Miqyaer Yeqsur pyeuf-eu Miqyaer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer naeq-aer mqtav dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuirluf-eu byaer-awr, aqdui-euq gharduq aqyawf oe-euq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr arnavni gaq-eu garkawv, aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax-euq lafkhoer yawdaef daefluf ngae, aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax-anr nae buq-ir nyani, aqyawf-euq nuirmanq byaerdzae-awr mirtsaq khoertav oe-euq khawf, aqdui tsawrhaqzaq deuq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf-aer, iqnan aqduimaf Christmas janrluf-eu laer garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, Christmas heu-aq, mirkhanqzaq-eu Christmas nga laer noeq-awr nae, yaeqbawq saerlu-aer iqnan Christmas janrluf gar aqdui ghawqmya pov mawrluf ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui yawqghaq yawqnavluf nuima yawshuif noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr aqdui khageuf nya-eu uqtaf, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq aqdui zanya ni, yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr laejae-awr nae bipov mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae Jarlif lafkhoer arsaq saq-eu garkawv tiqkawv heulof-aer aqdui-anr mawrlar luf-eu mae. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar, iqbax-euq arpoeq-aq shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer boftaq-eu gar aqdui yamawr mae. Teubaqda mirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Christmas heu-anr aqdui-euq gharduq Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Zaqmar Yeqsur Kali-anr nawq-euq nuima lafkhoer nymq-mr nae khageuf-awr laer, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr ghoe-awr nae heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.